Karon, i-share lang nako sa inyo no kung giunsa nako ang akong pag-bake na para mas mapadali. So magbisaya lang ko ha kay para masabtan pud sa mga Bisaya. Kaway-kaway naman dyan sa mga Bisaya nga nakasabot sa akong istorya karon. Sa tinuod lang naglisod jud kog Tagalog. Dili kay para masabtan sa mga Bisaya. Naglisod kog Tagalog. Siguro naman sa mga Tagalog dyan eh makaintindi rin kayo sa pananalita ko, charot lang. Nagkuan lang ko, naghimo ko anig premix para mas mapadali ang ako ang pag-bake. Balot na ko daan ang mga dry ingredients sa akong chocolate moist cake. Gina-prepare ni nako ahead of time. Pwede mga 1 week before or 1 month before sa inyong sa ako ang event nga na ko'y cake order kay para inig mag-bake na ko dire-diretso na liquid na lang akong i-add ani. Kini siya nanadiri ang mga cake flour except lang sa white sugar o brown sugar. Wala na ko gi-ipon kay mag-moist man gud ang mga sugar basi magbasa ba dapat dry lang yun siya para sa aning kanina ana diri ang cocoa powder, all-purpose flour, baking powder, baking soda, salt. Gamay lang man pud ang salt, 2 teaspoon lang. Mao nang pwede na nako siya giipon diri ang salt. Kay para inig time nga nani mag-order sa ako diretso na ko kuha ani unya. Mag-add na lang ko og mga liquid ingredients like yung mga eggs, oil, yung sa pa buttermilk, water, vanilla, i-diretso na lang nako og add ani. Di hassle free pa. So, na ako yung video nga gihimo nga nag-bake ko og chocolate moist cake gamit ani. Duha to siya kabalot karon, isa na lang kay isa man kabalot akong gi-bake kagabi eh. Bali, sari recipe ni siya guys. Same lang gihapon ni siya sa akong vlog before katong chocolate moist cake nako. Ang kalahian lang ako lang siyang gi-premix daan kay para dili nako maglisod og bake. Mas mapadali ug maayo ang ako ang pag-bake. Labi na daghan kayong order, dire-diretso na lang. Ug mao ni tanan akong na-bake sa isa ka pack na premix na akong gihimo. Ug tan-awa lang ang akong video guys. Thank you. Bye-bye. At siya nga pala guys, shoutout muna kay Ma'am Catherine Amorin, Leonie Josel Carmona, at kay Ma'am Lydia Veralio. Maraming salamat po sa laging pagsuporta sa aking YouTube channel. Moments holding your hand, writing words in the sand. When they wash away, something will stay. You are always by my side. Summer days will turn cold. All the leaves fade to gold. The season may change, but one thing remains. You are always by my side. You hold me high up and see me through lows. When I need someone, I know where to go. In my darkest hours, you're the light that I follow. You are always by my side. Days may pass into years. Things we know disappear. We lose and we gain, but one thing remains. You are always by my side.
belong. You are always by my side. You hold me high up and see me through lows. When I need someone, I know where to go. In my darkest hours, you're the light that I follow. You will always stand. You will always stand. You will always stand by my side. Moments holding your hand, writing words in the sand. When they wash away, something will stay. You are always by my side. Summer days will turn cold. All the leaves fade to gold. The season may change, but one thing remains. You are always by my side. You hold me high up and see me through lows. When I need someone, I know where to go. In my darkest hours, you're the light that I follow. You are always by my side. Days may pass into years. Things we know disappear. We lose and we gain, but one thing remains. You are always by my side. You hold me high up and see me through lows. When I need someone, I know where to go. In my darkest hours, you're the light that I follow. You are always by my side. You are there to help me along. You give me love that makes me feel strong. You let me know just where I belong. You are always by my side. You hold me high up and see me through lows. When I need
Thank you.